Eya. Kodi katundu? Wow. Kukutakwana. Muoneke sasa bwere. Umwakwana uko kuli malo. Very good boy inuyo. Inu very good boy. Nakasimu chikadusapo nchokudya. Chikadusapo nchakudya. Iya. Mukuziwa chomwe Simuwehe. Ndakuuza ndikunena kuti Ayi. ineyo ndi iyeyo titakumana Ane. ma reaction athu anachita kuone kuti anthu petinasowana, anthu petina, ndipo mkatikati mwa mtima mwache amapanga regret. Ayi, sikundipisa chisoni. Even ane. Chimene kupanga. Ayi. Tsopano inu Chani? zikwama zanga zipezeka bwanji nyumba? Safika kumalo kwache. Ine mndiphamvera mtenga zikwama zanga. Ifeso timadagwa. Ah ah, sipano kali chiphwanya kuti Franco ayi. Chiphwanya Ayi. out. Amene waona. Koma. Ine ndikupezerani mamuna. Ndipo ndikakupempherani inu mamuna amene mutapeze inu. Ngati sakala wandale mwina takhaso mbusa. Inuyo ndikuuzani. Nde ine ndakuuza ndifuna mundipezere mamuna, mulelemba. Iya iyi. Eh. Kuti azimayi, kuti vuto la azimayi inu amene simuli pa banja makhala ndi mwano. Maniva? Makhala ndi so apapo mukukula, mufika zaka 50, chanja mapeta ache muzi yenda ndiye ayamata oyo osazipika bwino bwino. Ine fana mpezi mamuna. Usalo kuba. Inu munthu mwana munthu muzimpikira sima mama muje mamuna anu mpikire breakfast. Muzikatika sima muzipisa polisi. Ine ndi Amulemba, ndifuna ndikuuzeni ichi. Ine sindinakuuzeni mundipezere mamuna ayi. Mamuna akazapezeka nthawi yakeyo adzakhala wanga. Mwatero eti? Eh. Eh, mukhala choncho. Koma osakhala kuti iye undipezere mamuna. Eh. Iyi wandale. Yeah, iyi. Iyi bwana manager wa ku banki, ndakuuza ndifuna mundipezere mamuna. Oh, Ine. chabwino. Ah. So chabwino zanu zolimbika kuti khadi ulimi. Zipanga zauli zanu za ulimizo. Eh, bwana, zilima kapena. Ifani ndikuuze kunena kuti no. Ndikunena kuti ine anointing water amene ndinayo ineyo. Ineyo muthaso kudabwa kwambirizo. Mutha kudabwa ineyo kwa Anointing water khala naye. Eh. Muna muzika mkazi wanu ko. Iyo iyi. Osati ineyo. Ajatu maibusa. Eh, maibusa. Ive tabwera anthu angoona kuti mukuona ive ndimene ako amene aja apacha kuona kuti uyu ndi mkazi wa dadi wambusa. Amulemba, ndifuna ndikuuzeni ichi. Kamufuna kuti ine mundipempherere? Ehe. Bwanji muzipemphere nokha? Ineyo? Eh. Oh oh. Ineyo. Muzipemphere Ine nokha. namene ndikugawa madaliso, ndikugawa madaliso, ndikugawa madaliso, ndikugawa madaliso. Ndizipempherereka. Ine madaliso anu sindikuwafuna, kuti bino mundisiye mmene ndililimu basi. Oho. Ine ndi ani. Eh, chabwino. Ndipo sindizasinthaso nzakhanda. Ane. Eh. I'm single. I'm single again. Eh? Mwana mutu kukula mtima uku, kukula mtima uku. Amuna paziko pano alipo ochepa ndi kale. So ndifana kupezere mamuna nambala 1. Sikuti so 1 meter right. Fazi baba masiku ano ama kukonda mamita. Hey, ale, tabara kutoka. Andika bado kutira, andika ndiko kutira tori. Iwa. Ya, ndikuuza kuti ama madaliso. I think pamuzi pano pezu khali, I think ndizingotira khadi. Ndiko this is amene osandi walo. I think kutizolowera kwambiri. Tione. Je. Iwe mkazi wabwino kwambiri kwambiri tu kuti ndithu ine menguona imayoti kapande ndinasa imakhandima stress ndiwe matuti kungokuona ine zonse nya kuti kundipangisa ndithu moyo wanga iyayi kusangana. Oh, mwagundika luyankhula zonsezi chifukwa ine muonorera mg wanacho kapo? Iyayi, sichoncho iya. Basi yolinga mundikhazikise mtima pasi bwinobwino ndikomedwe. Kodi nakandisi ine chabwino ndikaona kuti chinhu chabwino ndimachiyamikira. Eh? Ine ndikuyambira tukalekale metenako kumana muja ine stima supu mpaka napano. Oh. Eh? Hayi, chabwino, inenso lupeza ndimakukondani. Oho. Ndimakukondani kwambiri so. Usanene. Kwambiritu, ndipo munapangisa moyo wanga ineyo kusintha kuti ndizioneka ineyo ngati mmene ndililimu ndithu okhazikika bwinobwino, mkazi wa pabanja, ndichifukwa cha inuyotu. Ndimakukondani amuna anga, sakunamizeni. Chabwino apo ndenda chikupezade. Eti? Eh. Khala chonchi. Tizigwirizana. Kodi makhapu ndimene ndimapabudo ene adena kumene makuti kangobwera kuno. Ndasintha. Banja lilokangana samatulukukayo. Ndizoona. Ofunika kuti tizigwirizana. Eh. Ndithu. Wakangana nikona nthawi zina nkhunda zimatuluka moti kuthawa amazoze kuti awatu awa. Awo mulibemo chikondi. Mulibe muchikondi. Basi. Eh, tu. Eh, ndithu ndizimanga za ndalama yathu basi. Oh. Basi pe. Zoona. Ndikuuzana munanga. Ndithu. Ndiye. Osana, ah, tietu, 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 kuchipinda mutu. Mungondidikira kale ndingomaliza tiyibwa. Mukuona bwanji no? Tamaliza nisanga. Ndimaliza. Mungondidikira kaye pang'ono. Mungogugudira gagagaga. Fanira mukunja kukuzizira ndi ndingotetesa kathupika. Ehe. Kawoche moto bwino bwino. Basi. Basi. President hai. Basi. Eh. Mungondidikira pang'ono sadandaule. Oh. Chita ni masanga sana. Ndimwa. Ayedwa mnanga. Pano. Nei, mbuya mulose mutu. Anthu amafuna zitidanisa. Masikando. Masikando mangotidanisa abwere awa. Kubwera iwe. Ena akuti mafuta, eh amunanuwa. Eh, wabwera ngero iwe. Ala zonse kuteratu. Maheta. Eh? Akoma tafuna eni. Tititatie. Ndasa pang'ono ndangodikirana. Ah. Ndimaliza katu. Simaliza. Apita titi titi. Weza sendiseke. Mpaka tapita tathawa. Yapita. Chifukwa chongo munonyamukako? Ah. Iyayo, uyapeza ndikaye pang'ono. Kachese bwino bwino. Iyi ndera ngudikani Eh? Sinichini. Mukachedwatu atipezereratu. Achoka. Timo wawili wili mulongo tiye timtaini chasi tichomwechi tiye mukatenda koko. Ndipo tiyeni. Ah, Mbe ndikonera mutu. Mbaula ndine ndewe. Tisanatipezerere tiri kulife kuchipinda kuno muli munoka musambe kuganiza ziwiri zitatu. Alakasamuka kumudakasamuka amene. Siyaone nyumba. Anthu amatasa nyumba muno. Wafunda manyaza nake. Madala madala tapezani kundi zochita uzoti mankhalire kuganiza zogudumuzana basi kusazizire, tiyeni kuchipinda koma pasakhale zi, tiyeni kuchipinda. Madala koditu madala saizi yomwe muli ndiyo mapanga ulimi usati basi ulimi mupanga awana kumangopanga ulimi wana basi. Zopusa. Zopusa. Oh yes. Manyazi tuchilibe. Nyumba mwapongozi. Munakachita manyazi samuke inu achoke. Achoke pana samuke. Nyumba mwapongozi ndasa chocho. Mwapongozi munthu ngapange he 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 upanda manyazi. Wa munakacho. Usavinidwako. Ndikome kukumpangisa. Balaleze beja benga lilosa. Ndipo twalibe lukhalidwe anthuwa. Teka iwo mkazi kaya kuzambe kulibe chinamwali kaya. Amavinidwa koma ameneko. Sindikukhulupirira. Ayi. Sindikukhulupirira. Akupwetekanito anthu amene. Ngati mwasekerere Hede zona. mpongozi wake choncho. Ine he he de chonchicha. Eh kodi kuthandiza kuti chani iye. Ine yeti. Ndipo usavinidwa onse onse Mane wani. yemwe sakundiziwa. Achoke, achoke musanyengerere. Atuluka. Atuluke apite. Atuluka. Get out uko apite panja atuluke akazimbire paokha asajemajaire munomuno kuzozochita. Asatilepesa plan. Muguleni kaya mwanayo. Ine mfani vange zina ndi zina panja. Ndichizukungana tamasewera ndati. Inu inu ndakhati kumauza anthu pamuzi pano. Hey. Oh, taipa popo Sandra bakatena, kura bakatena. Ndipo zozizwa zikuchita iwe. Zakeyo amene tikumuuza ife analowa mtengo. Lero kuchita kwenda nini pasi. Zida kuti wendani Zakeyo. Junior. Ii. Inu kuti Zakeyo anapita katika. Iwe ndiwe ndani wati? Junior. Tanena zoona iweyo ndikuti nkhope yako ndi uja wamba inetu ndi prophet. Ndipo iweyo wakuchitika mwayo koma ndi munthu wopsa kwambiri prophet. But mene ukuonekera papo Zakeyo uja kuzoti Zakeyo anatalika. Anangomutsa holy water. Iwewe mene uli muthu kutsa holy water kutalika sivyo kumposa Samson na Bible. Kuti pese sopano ufuna chandi kunoko iweyo. Kunoko Chifukwa Mulungu amandu kuti iweyo kwene ukhala ndi uje disciple wako. Mwina ndiwe. Fa ana tenga zako nunyamule nuyende ndi kukumana ndi munthu wa Mulungu. Junior. Yeah. Hey. Fa kubone mana junior. Ase junior nene mana azeoneka ndi chonchi. Fa junior azeoneka junior di. Sopano ufuna chandi kunoko. Ndikufuna anyangu. Andani? Anyangu. Anjangu kapena anyangu. Anjangu. Anjangu? Eh. Muli ndi business yathu tubwanji anjangu. Ndabambwanga. Iwe. Uzinina zona. Business zosatheka zimenezo. Wena anjangu ndi ndani? Ndabambwanga. Unayamba kumana nawo? Mayi anga anandiuza zoti bambo anga amakhala kuno kwa Njangu. Nde ndimene no lero ndabwera kuti ndikakumana nawo, akuti amakhala pompano. Oh. Nde ufuna kuzatani? Ufuna ujo amakuziwa? Ah, of course. Ineyo ndinangolongosoledwa ndi mayi anga kuti bambo ako amakhala kwakuti, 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 kwakuti. Ndi chifukwa lero ndapanga siku kuti ndikaona bambo anga. Nanga mayi anu anali oyendayenda ngati anakhala ngati chibwezi ndi mayi anu, ngati chibwezi fa aja kuti azimayenda ndi choncho? Mayi anu ali ngati chibwezi, nyina chibwezi eti? Ndikuti. Eti. So pano ukuziwa mwene anjangu anakwatira azimayi ovuta kwambiri, monena kuti ngobwera apapa kuti ayi, mwana wa anjangu. Ii, musakuona tu masoko kopya. So pano inu kumuzi ndikuti? Kumuzi kwathu ndi kuzomba kuchipini. Kuchipini? Yeah. Chabwino. So pano mungatanena anjangu ziwanda zimene anakwatira umu mwina ndipo sizikatakhala momwe akatakwatira ndi mayako, ziwanda zimene zili nyumba umumu ndizopya kwa msono. Anthu amene wandifa ndikhale nawo pansi, ndawuza kuti kodo siku lija lakwana, chifukwa bambo ako ndikuzoona ndi maprofesa ndi awo aziye kuti na lerolo mwana uzatheka kunja kuti mwasangasanga ikatha 5 minutes ubwere tamanga. Njojonjo ba Yesu kuli chimwemwe, haleluya. Moni anthu, moni mpingo wonse pano. Ndaona maloto onse kwambiri pamu. Njojojo kwa Yesu kuli chimwemwe, haleluya. Anja kutatukani muone madaliso panja pano. Njojojo kwa Yesu muli chimwemwe. Kodi maibusa kapena mthandiza kuno nyimbo? Lero ndifuna kunenera kuti anthu muzaziwe kuti mulala pasi munthu apa. Haleluya mpingo, njojojo mwa Yesu muli chimwemwe, haleluya. Njojojo mwa Yesu. Anyangu ndi timu ya nonse ndikufunani pano. Oh, Sandra Bakatena, njojojo mwa ndikuti haleluya mpingo, haleluya mpingo. Oh yes, ndikuona madaliso a Ambuye akubwera panopo. Ambuye akundionesera masomphenya. Njonjonjo mwa Yesu muli chimwemwe. Anjangu hit. Oh, ndikuona chani? Zomba, on top of mountain Zomba, pakuoneka nkhani yayikulu kwambiri. Njonjonjo mwa Yesu muli chimwemwe, haleluya. Njonjonjo mwa Yesu. Ah, oh yes, anjangu, blessing all case, blessing all case. On ndikuona on the top iwe, you've got a brother, Sandra Wakatena. Hey, kura Wakatena, you've got a brother. Anjangu, yamikani kumwamba pa top on the mountain kukubwera mzimu wabwino. Ineyo Mulungu wandipasa chithunzithunzi kunena kuti uzabadwa mwana kapena azabwera kukhulakhula kuzafika pa njangu ndi anjangu azaona kuti anjanguso pabwera mphaso ila tsopano. You've got a brother. Oh, Sandra Makatena, hey, kura Makatena. Ndikuona, ndikuona Ambuye akutionesera masomphenya kuti anjangu khala okonzeka, pakuti tsopano mphaso yobwera yokhulakhula ikubwera pamaso pako. Haleluya mpingo. Yonakuza kuti zimene kuchalichi zimene ndikunena lero, kunenera kuti iweyo nakuza ine ndikupita phiri, ndikapemphera kumene koko Ambuye amandionesera zakuyera. Yes. Ngati mukuthamanga misala. Oh. Abusa, Ngati kuthamanga misala. Oh. Kukonda. Chipini, chipini. Ndikuona chipini, chipini. Yes. Mukuti Oh, Sandra Bakatena, eh, kura Bakatena. Ndikuona chipini, ndikuona Zomba, ndikuona mnyamata, ndikuona Ambuye kubwera akubaka madaliso pamuzi panopo. Zomba, on the top of mountain top. Oh, Sandra Bakatena, hey, kura Bakatena. Holy water, hey, holy water, holy water. Zozi zizazo kuchitika pano. Abusa. Zozi zizazo pano. Abusa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Sandra Bakatena, hallelujah. Abusa, tema. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Muli bwanje ku? God. Ndibwino kainoti. Tiri bwino. Zina lanu ndani? Junior. Yeah, Junior sizina. Go deep. Bwana anakupasa zina. Sandra Bakatena. Oh, yes. Oh yes. Kodi zungama kale koje nthawi nake. Abu. Not hospital. Ineyo ndinu nani? Ndipo kumpanda kuno. Not abe Zomba. Abusa. Oh yes. Ndikuona zizosiyana siyana. Sitikuona ame ya Zomba. Sitikuona chipata cha Zomba. Ndikuona on top. Sandra Abu, Bakatena. Junior sizina. Ineyo ndi ndani? Stephen Njangu. Praise the Lord. Praise the Lord. Atatu. Yes. Atatu. Ambuye wanga. Ambuye wanga. Yes sir. Oh yes sir. Oh. Hey, Stephen Njangu. Yeah. Yes. Inu ndife Oh. ndife zibale kuna kwa. Ndipo ine ndimadaba kuti Atatu. ndipweteka. Zinali Ine izi. kunyonwa. Steven Njangu. Ehe. Ma uje ndimanena Uje kuti. kwache. Oh yes. Yes. Kuzomba. Timachipweteka nimazota mbuya kumena na nkhondo. Satana kumena na nkhondo kuti pano pazike zizopsa. Oh yes. Oh yes. Eh, unjangu wako unabwera pati. Uli ndi ankolo wako inake pene Oh, mwina yes, sir. ifeyo ndi zibale zina zake. Unjangu sir. wako ukubwera pati. Okay. Okay. God give man of God. Kapena umazi wajangu wewe. Yes sir. Ah, ine mai anga anangondifotokozera kuti anjangu amakhala kukwale. Hallelujah. Amati no. Hallelujah. Agogo wako, ankolo wako, unjangu ukubwera pati. Oh, Anjangu Sandra amati Makatena. ndabambo anga. Inu. Eh, ah, tulowe atatu. Oh yes. Iwe. Ya eh. Eh, Go deeper, man of God. inu atatu. Ayi ayi. Oh, yes. Mulindana ngati inu. Ale sango ta njangu, ine mwana wa njangu. Ananena, tulukana anenga nditenga gonye siziku. Inu. Iya, kamverani. Kamverani. Ngati zimenezo. Pamabwera tu ana pilipili pano. Kumene Oh, thank you, Jesus. Babodi ndina jangu. Oh, thank you. Ndi chabwino. Tiyeni mwanayi. Titenge. Tiyowe nayi nyumbamo. Amen. Yes, sir. Ne aliyense amene atabwere. Iya. Mulungu akunde. Mulungu akutero. Mulungu akutero, Mulungu akutero. Oh, Sandra Makatena. Eh, Nyamata. Nyamata. Ah, ukakhala ubwera udzatenge anointing water. Yo anointing water wina wena kuti umwe chifukwa nyumba imene kulowa ndi nyumba ya ziwanda. Ambuye dalisani nyumba imeneyi. Mukubwera ana mbirimbiri. Oh, Sandra Makatena. Akhu ura Makatena. Ya tsopano zimene zatuzena ambuye atituma Eh, chabwino umaona mizimu eh? Yeah. Umaona mizimu. Eh. Chabwino. Ife tikufusa. Tsopano mfuna mlilembo lichoseba phando limene. Ndi limene. Tamverani. Itu zikuti za chilendo yayi. Even Bible zinachitika mwana ulowerera. Anali kudya zakudya za nkhumba ndi zina zotero. Za usiru eti. Eh, ndibwe. Usabwere usalowe. Ndikumenya. Atate. Ndikupulisa. Akative. Pano kusokoneza kuyambira kusokoneza kusokoneza mpaka lero. Iweyo ndi wa mizimu eh? Wa mizimu. Ambuye ndakulituma. Ifeyo ndikamuyang'ana mwina ndikapfuse ndekha Eh. kuti kodi iweyo ndi ndani akandilongosole bwino bwino. Mwamva? Tsopano ine ndikati simunditala nyumba mene momo. Ndichezera ndi mapemphero apapo. Ndipo ngati anena ka kumene kuliko ngati sabwera ngo lero muje nditiona china chike chani. Yerekeza. Yeah, ndikirani. Fine. Yerekeza. Ndipemphero anaoza. Ndiye pamene utandione kuti inenso mbanju. Kwade mu nyumba mene. Iwe shut up. Ndibwera. Usa kwambiri. Kwa akandiveke mwinjiro. Junior, ubwera tugaira holy water. Undibase holy water, holy water. Iyi mmene akudya kuli njangu anene. Inu lutazoneni mene mulili inuyomo ndeta muoneni. Atati simufanana tu. Simufanana. Inu Kamuna mmene afani mayake mwina. Ife mange nanga tikwaziwa koma ano munthu sangamangobwera aliyense ah ine njangu iyi mayanga asanamwalira anandiuza zakuti zakuti. Iwe. Iwe. Yeah. Ndiwe di jangu iwe. Eh. Uli ndi umboni wanje umene waukulu weniweni kuti iweyo ndi iweyo. Ndini snap. Uli snap. Manga tione ayi. Ya koma suti undu mbonokwanira ya. Chifukwa tuwe ndi chithunzi cha bambo anga ndoti basi. Tabatoni. Njangu of course au koma no sikuti ndo mbonokwanira. Simufanana tu. Afana ndi uyu. Iya, imene unali Oh, anoba eh. iweyo iwo wali kalikali lawo. Ali nyamata. Kuti analosamba tu yo. Alogezadi. Ndokata nalosamba uthando zokuchana. Njena, sikuona weka pele. Ndawo. Kuyaka moto amunanga weka sikuona. Nyamata ete. Ya komano ate suti mukomedwe ndi chithunzi. Aliyense atha kupeza chithunzi chanu. Tokha mune munachigwesa. Silingathe kuziwa ndi suti mukopeke chifukwa cha chithunzicho uwo sumbonokwanira. Inalokuta nthawi imene. Eh, ndi apaso muvutero nanga munthu angobwera kumati ha mwana wanga Eh. ati angozigomera. Kaili tizibwerera atatu. Ah. Koma chimene pamene papa. Iweyo uwu umboni wache ndi apa poti ndilipo ndekha. Yeah. Eh? Yeah. Apa ndilipo ndekha lino. Eh. Sizikukhuzanso iwe. Eh. Ineyo amayi anandipasira anandipasa chithunzi chimene chocho. Chonena zoti abambo ako ndi awawa, zoti amakhala amatchula dera la kunoko, ndiye zoti ndi mmene ndachokera ku Zomba ndafika kunoko, mmene ndafika nyumba mwanu muno. Oho. Eh. Usumboni tokwanira. Mwamba, mwamba, sumboni okwanira. Iweyo wachokera kuti? Ineyo ndachokera ku Zomba ku Chipini. Akuti iwo atakwera basi yawo yomwe anakwera, inonso yomwe munakwera inazawonongeka pa Lilangwe, ndene mnayamba kucheza 1994 imeneyo. Ndiye mudayamba 19 mudayamba kucheza nthawi imeneyo, kunapezeka zoti ine nabadwa 1995. Kutanthauza kuti chani mkamati iwowo anapeza na 1994, eh? 94? Yeah. Eh? Ina. Ndekene unazabwera chani? 1995. Lesana chedwetu, eh? Eh, komabe ndinu abambo angabe basi. Ine bambo ako? Yeah. Ineyo atati zomwe akunenazi ndizoona, sikuti mungovomera kuti basi chifukwa ati Inyona mayake ndefolo anamwalira. unakumana nawo. Zikukhala ngati ndizoona, eh. Ne azati zikukhala ngati. Eh, ndikuzoona. Ii. Analonenga bwanji mayake? Machewo. Eh, usiku ude koma anatenganga kolingati kantundu. Ndi iwowa? Ehe. Moni mene amaonekera mayake ndendende iye? Ndendende. Kutalika chani zonse? Eh, chimozimozi. Izo nkhani yomwe akuti magalimoto yawo yamayakeyo inafa, yainenso Zona. inafa, ndizona? Zona zona. Inakhala bwanji? Kenako inuyono ndi mayakeyo. Basi ino tu kungoyamba kutengana. Ndewe yomwe akuno akuuza kuti a bambo ako amakhala ku Blantyre. Eya. Ndi anjangu. Ehe. Ndi mbuyo monse muno. Ayi, ayi, basi. Ya, ino Usazunguze mwana iba. Ono nkhani yakunena iyi ndiona nene. Mama. Ndi chifukwa Watani mwana? Blas. Yes, man. Zabo. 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 Mastenbo. Unabwesa yogurt nomwanawo. Kodi yogurt limene tinkulira tadikira kumene naliko unavuta kuti ukamuuzwa. Ukupempha yogurt kuti Ndinapano madai basi anatha kalekati mukula. Ndichirapa madawira. Baba usapereka, usapanga introduce banja alendo. Atiro ati ablazi atotwa. Chithunzi chindechiti. Changa ndi. Mudabwatu madala mune achepe. Ndawata. Awo mati. Ati ablazi akutiro. Ablazi umbali yanji. Ndipo madala awa ayi azatibirisira nkhondo ati wangobwera ati kunja uko, ah, ineyo ndini mwana wa njangu. Ndani? Mayangana ati akutero uyuyu. Mwana wanu. Ndi bwana. Yeah, man. Yeah. Blaza man, blaza man. Madala ndizoona. Mwana wanga wene. Tamia nene bino bwe. Mamona. Mamona. Chikuvula ndijani wene. Oh, inu simukuona kuvuta. Tabwera. Chikuvula ndijani wene. Tabwera ni madala pang'ono. Makuladi ni madala. Kona ndikukucheche melapo. Eh, tabwera. Tabwera. Akani mwana ndinalendo apani utanene. Ati akwatu. Yeah, zabwe. Zabwe matata. Ino mambo anga alimo ndinoka msamana. Eh eh tu. Koma musamanje temere. Ulukuza ndo ndema ni mwendo muzi mwino. Ase, ngani tabwera. Eh, mpatu. Bwera so. Chilo lilipo, chilo lilipo. Master. Yeah, baba tufuna taima. Jambulisi. Oyimea. Mufuna jambulisi. Mwayo family. Ii, Mwayo. Ase waona. Mufana na? Mufana na? Wamono. Mufana na? Inu mudaliona zisaphazi lanulo kapena zanja lanulo lilibe chala chachifupi. Zokuzana ndife ife. Yeah. Madala mukuvomereza zimenezo, munthu aita kuvomera. Inu ndi wanu, mwana wanu. Ndendende inuyo. Yes. Wanyangu kulibeko zimenezi. Ili ndi banja limodzi ndi Ah, banja limodzi ndilo sana. Banja limodzi. Ah, madala ndilo muzoona so na. Tokani. Welcome basi. Mna mazilipo. Eh, chifukwa iwe utabwera mucha ndinakuvomereza kuti uyu watukhala watundu wathu nditakuona haiji ndikuona madhara acha ndinaziwa kuti iweyo utukhala wathu. Iwe kwana. Iwe ndine uyeneka kuvomereza zake nda. Yeah, kume Oyamba iwe kubadwa iwe ndine nda. mese wenda amene watipeza ano kuti uye wabwera Koma liti. anayamba kubadwa nda. Koma ndinakuvomereza kuti Okay, iweyo tipange zawo. Yeah, Tipange za iwe ndine tikambira napi. Asi muyu Next on Jangu Comedy Series. Nyamata. Oh, kamla wena yuwa kapuro. Enta kapuro kana dhiwe la top ya ya neri. Yambone yambone. Kwejenji kwejenji. Nyamata, digira ka. Digira ka. Esiana. Ntchito imene Mulungu ineyo lero lonse ndikuenda ya. Mulungu andituma kuti ndidzagwire ntchito nyumba muno. Panipa baba. Teti maso pemphero. Oh, ambuye wakumwamba. Taona ali munanena inu nokha. Kuti balibe amene kufika kumwambako osadzera mwa munthu wina. Ine mwandituma kuti ndidzayankhule ndi munthu uyu. Komanso ndidzampase madalitso kuti iye azakhale munthu wozika kwa Mulungu. Akanyerawo mkaka ndi uchi. Umene ukakhala kumwamba. Wamuna. Eh, yawe ine mwana wanjangu mayanga anamwalira timakhala kuzomba ndiye munthu kumuona kutalitali amwene mene alira njangu ndipo atati kaya ukalamba kaya. Mwanake uja ndi mwana mkatu kana nangonamizira ine ndimaziwa chisi chonse ndimene ndikunamizira vantu penu kwini kaupiti kayajani kaene sindikuziwayo inu he anthu kumali ano sakhalawo kumayesa kumamveka kumatani zona munthu inu inu munthu koma wakuzungulira mutuko inu zozungulira mutuko usazobabaka mwana wako sona vachukusaliko labolani mumve pano akwini kwini.